Ha? Asa phone ko thika na, thika na. Bini bung khai tam kha. Ata na bung khai. Tei, ni khai? Boikhonto. Ang phayung, omtwi khaidi kaisa je baba ni bumung bai thangnai bisio rikha nini wngkha o Panbua o, Panbua para o chwng rikha, bono hambai yapharo, tamni wngwi hwnba dada bai ang kok salaioi, chini dada doctor bo saka je ang phayung bo ang bini ang apon phayung hai ma tongjago, ang bono ani asol dada hai ma. Poribar no chwng ri chum bakha, omtwi ri kutung bakha, omtwi kwchangmani jorao. Bo tei uansukha je, na, i bisio bo chwng rinai, se to babani khangra klaijak, o bomtwi para tong, ano sungkha khai salaiya koi, tai ani da gutto, chini mothani dikon, bo bai salaiya koi, Sapona para no chwng kaisa, ang chwng obo, chwng nalaikha sayoi, o para no. Norok yachak baiba ani yong chwla je thwi thangnai, ani darani bupha, Dharmarai Debbarma, bo wngkha poila MLA, CPI ni poila MLA wngkha Dharmarai Debbarma. Nongni bwskango kok thwi thani jarwgwi bo, bono mani, o rino ri chwngno chwng baknai, seheto list khaijak tongo, yago. Acha, to thik ase. Kolom, kolom kaisa kaisa dai. Thani, thang achu di. Ha? Nini mung tamo? Very good. Hindi. Hindi. Nini mung khai tamo? Ha? Amrita. Amrita, do. Thang thang Amrita. Abono ko Amrita kolom mankha de. Hindi. Kanglai pori di sika de, nini mung tamo sa de. Kodom Joy. Wah. Ya, pa. Bela, bela, nani khata kolom kolom. Yar, yar, bang di, bang di. Oi, sound box, open khadi, sound box. Sound box, open, sound box. Sound box, open. Oi, mung tamo? Ha? Kaham khe pori do. Ha? Kaham khe pori do. Mung tamo? Mohim. Mohim kaham pori do. Nini mung tamo? Bwrwi kaham. Kaham pori di. Tamo naithok nini mung tamo? Salomi. Naithok, nwng bwrwi kaham naithok. Okay, hambai. Khulumkha do. Oh, bo class pore? Nine o. Bo school o? West Dolusara High School o. Oh, do, do. Kaham khe pori sika de. Kuning ya, kuning ya. Phaijak, phaijak. Tongri, tongri, tongri. Sabo bo, tam bumung, Koncholota. Hey, Sumya. Khata, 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 tisalai di, khata. Ei. Kolom borom ni. Khata kha nokni phan, thik ase? Poila ni pore kaisa norok phan wng manani. Bwsakni phan ya, elem ni phan se asol phan, thik ase? Rung mani ni phan, rung mani. Mung tamo? Asapurno Rwajapra. Nono tini sabo go kombol khatarok bak kwlang kha tini. Doctor Bijoy Debbarma. Bahai ma tongkha norok? Chwng thoka. Chini bwkhabo poriskar wngkha. Chwngbo masing kwchangma thangya kombol rok maya mankha. Hamjakha ta sibai rok rikha. O kamini mung tamo? Asapurno. Asapurno Rwajapara. Bo da kwlai bo Kamalpurni? He? Kamalpur da kwlai ni Salima? Kamalpur mane Kamalpur ni Salima khlai thana wng tongkha da. District Kamalpur, Salima khe block. Salima block. Tini Joyonti Bazar. Nongno tini sa phai nongno subai tong phai da bo. Bo to tabuk bo samani khnama khai to bini baba ni bagwi. Obai khai proti bosor ba khata chwrai rok pore jang khai bo khata kolom rikha. Halai masaya mane jai tau maising jora ba ri kutung bangmani bagwi. Tau borok joto khusi hamjak bai kha borok no. Bo Bijoy Debbarma. Bo phaiwi tini obai phaiwi chini kamio phaiwi manwi riphikha, ri kutung rok bangkha, khata kolom bai rikha. Ha hamjak bai kha da, ya manai rok bo. Ri ma chwngya kwchang thwi maya rok bo tau kisa aram khai ma thunai. Kha tong tholoi jakha ta. Nini mung khai? Kaichan Tripura. Abo wngkha Asapurno Ruaja kami. Abo Kamalpur sub division ni, Dhalai district ni Kamalpur sub division kwlaikha. Salima laioi main road khlai oro mai hapaio ekdom hachuk besero bolong kwcharo chini Tiprasa kami, abo Tripura hodani kami abo. Tini wngkha ani baba thwimani bisi ba kakha. Hingkai bisi brumno chwng baba thwimani salno borom riwi ya chukya chini borokno chwng chubachu rio chini nukhungni simi. Hingke ja swngnai bodol borokno khata kolom bago, hingke ri kutung rok bago. Abo chubachu tini taklai khai bwkha chongkha je Asapurno Ruaja para o phaiwi, Asap kami o phaiwi, para ya kami o phaiwi baksinai hinwi no chwng tini oro sokpaikha. Oro agrisim luwa jema nargoi. Bahai khlai discipline khlai di khlai tini bagwi tong oro. Prai 75 achuk, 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 photo bini. Extra oro 75 ba 80 nukhung tongo, family tongo, ta nukhung tongo. Hingke swngnai bodol tongo. Tei borokno swngnai bodolno kolom tei khata bakha. Tei okra chakrarokno bono khai khlai kombol yapharkha tini. Hinkhe Asapurna Ruwaja kaisa oboni kaisa special kaisa khodol tongo ani bwkhao. Tani hinkhe abo jephru chini dophani khoroksa oro borom gwnang Dosor Deb bo CM tongphuru ang bisi muitu maya abo, abo muitu maya tongkha. O somoi to nini abo pura Tripura disturb area tongmani. Bolongni borok rok akar tongmani. Disturb area act tongmani. Hingke o jaga chini kami bising amchai rogo o jaga chini borok rok wngkha babaisa nini security force rok bai chap rijago, bolong borokno chubao hinoi. Ekhe borokno borok khai borokno silani bukhuk bai borokno sokramoi. Bongni thani rang rok, mairung rok, nao tam khlaio. Bongno mai mui songnai tam thugui samung khlaina bagwi tam khlai rio. Borok tam khe, khor mankhe borokno tam khlai phaio. Hingke Asapurna Ruwaja kami o bisio khoroknwi borokno, borok kuno, oro kuno borok kuno bolongni borok boya, kusta boya, ekdom kaham kurung. Tang bai tugui chanai, ekdom borok bigra family ni borok rok kisa borok. Mwsa manung ya mang tonglai. Omo tei ang belai mo sano. O butharjakmani borok. O somoi chwng kuni kwtham borok, khoroktham khorokbrwi borok injured wngkha, severe injured wngkha. He, chwng kuni kwtham borok aboni nugui belai khlai bwkha khamai saka je, he, aboni mungsa chwng ma khlainai. Kana o borokni right to life kai tongo, Indian Constitution right to life. Obo to borokno nwng without any tamo karon sa bolong borok boya tamo boya Indian citizen bo bigra khorang mano, kintu bo to Indian citizen ble. He, agni khoroksa borok ba Delhi ni khoroksa borok ba jekunu jaga khoroksa borok India ni je manthai soktai je bini right to life bini bo tongo abo. Hingke bo bini violate khlaijakha borok koko butharkha without any tam reason sara tam sara. Kunu tam kwrwi, bono yago silai pathang kusta kwrwi. Borokni borokni phari bono butharjakmani fight khlailai akoi, chwng kwbangma fight ma khlaikha. O somoi TSF ni tongmani Romani Debbarma bo president tongmani. Ophra ang TSF ni advisory board ni chairman tongmani. Ang no puila proposal tisa phari chwng muhasuk ma khlainai, apply sin chini tongma maya. Chini borok rok kami amchaini borok usle satok pitok khlai tongma butharjak tongmani, obo khe wngba kerong ni reti mukra khlai obo chwng gosinai maya, chwng tam khlainai. Case face khlaiya ulo, bekhe ang hamya ma o somoi tabukni justice je Subhasis Talapatra. Bo puisa lepsa nai abo chini thani puisa lepsa nai abo. Bo o case no bo fight khlaikha bo. Fight khlai kwplai bo wngkha. He, o somoyo 50,000 khlai chini borok rok compensation mankha. Chakri manma ko ang rai nungmani kom chap kak jodi wngkha chakri manang kok tongmani. Hingke o somoyo rungnai sinai kwrwngwi borok chakri rok manliya, tam manliya. Hingke ophuru simina ang chwng o somoy ang phaimani kwrwi o cha. O somoy bwkha chongmani ang salsa phai berai nai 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 o borok rok bai kok sanai bo bwkhai tong tam tong. O somoy to abo kuste o chwng chwng case khlaikha abo limelight o phaikha borok sika nukha. Hingke tabuk o tabuk kisa para kisa kisa chama phaising lama chama lama sama tong tabuk oro kisa sorok lama wngkha tongnani rok rok. Tei aphuru saka tamjakha. Hingke kokno salai mankha je pata rok bo mankha tam mankha. Hinphano tabuk bono bisingo ekdom bigramungni manwi nukjak tongo bono bisingo. No, tam tongo. Oro twini sep kwrwi, twini sep kwrwi, sak hamkraini sep kwrwi. He, lama wngkha tamni kwrwi. Hingke oboro taibo sorkar nokhungni simi. Tamni bono mokol kaiwi oro sep, sap, tamo tei sep rok yapharjaknai nango o jaga o. Hingke tini phaiya khe borok bai ang kok salai akoi bokni bisingo borok bai kwthaui bokno chwrai rokno ja sungnai bodolno oi tamo yaphar manwi bisi kwtalo 2025 ni tini 2 tarik o salo joto nini rok ba manwi ei khata kolom rok belai bwkha tongthok mankha. Hingke ang bwkha obono je khe thangsa obo twino chini borokni hamkraini bagwi ang samung tangwi thangnai. Ai chukya rok, tamo rok, ai bising bising thangwi tamo tamo. Hingke obono tini oro prai more than 30 years phaina muchungmani, phaina, phaina, phaina. Tini khe sokphaiya khe borok bai kaisa, ei, tam sanai bo. O je khao je tongthokma kha. O tongthokma kha belai kwthar tongthokma. O tongthokma kokthai bai phugwi maya. Oroni okra chakra sungnai bodol. Belai belai khe ang tam. Hingke borok khe ani bahan buthi haino borokno tam, o somoi je borok bai, borokni bagwi fight khlaini borok kaisa tam bono nukya phano, mokol nukya phano bwkha bai kaisa halok bojakmani. Tini khe o jati bai tini Ashapuno kamio phaiwi ani takhuk bukha tei kwthalai makha.